Sai khwnathok norok to Delhi o thangnai, hwnkhe aboni bisingo hasteo tongnai lukurok tei thangnai lukurok thani nini message tamo tong? O khwna chwng chini bubagrani je choba eba chini joto thansani choba, o chobano success khlaina bagwi khwna chwng joto sara Tripura ni chini Tiprasa rok chini bubagrani bagwi surilai, je thangmanai hwnkhe to thangnai, thangmaya je nogo tongrwnai hwnkhe bo nogo tongtwtwi phano je thangnai rokni bagwi surilainai. Tai chwng obono chwng bwkhao khatungo, tang hwnkhe sal kolokma yagulo chwng omo hai leader khoroksa mankha, je leader no buini dopharok kok bai bo mechenwi manya, gyan buddhi bai bo mechenwi manya, rang bai bo pai manya, omo hai leader no chwng manwi chwng belai no khatungjak chini bubagrano. Aboni bagwi chwng tabuk kwchak kwkhrang bwlai bwthai hinlaiwi phaidi, chwng joto Tiprasa rok chini bubagrano thansani khorang yachagwi, bubagrano samplio tongwi chwng choba khlai laiyano. Chini paithakni choba kwplai wngwi chwng chini ha, chini sason, chini odhikar wngnani bagwi chwng joto kha baksa bwskango agulaiyano. Aboni bagwi khwna chini je Delhi o thang tongnai rokni bagwi chwng sara Tripura ni joto Tiprasa chwng surilaino borok kaham kwrwngwi thangwi kaham kwrwngwi phirok phai manna wngthung. Tei chini bubagra sak kaham khe chini bubagra chini bagwi teibo kaham kwrwng khai chini bagwi choba khlai manna wngthung. Chwng joto Tiprasa rok bubagra logi tongnai. Khorok bwswk thangna wngkha? Khwna chwng joto constituency wise, baksa baksa constituency hwnkhe abo panchayat wise khlai bo wngkha 30, baksa khe 34, baksa ba 30 omo hai khlai chwng wngkha, mane joto jaga no chwng calculate khai omo hai khe chwng borok rok. Tini TTAADC ni joto MDC, EM rok borok joto thangbai joto thanai, chwng joto thanai.